Kad sam bio mali u ekipu su me zvali, loptu su mi dali i rekli pucaj tamo mali. Jeste da sam fullo, ali nije bilo puno, pogodio sam tribine, dovoljno za prvo mjesto u timu u Atletico Madridu. Ni sad ne znam kako, ali bilo je baš lako, golove sam davao kada bi golman spavao, a još sam bolji bio onda kad bi golman pio. Nisam krio, svi su znali da sam ja najbolji bio. Zabijao sam golove, porazio sve timove, ljudi su tad počeli po meni zvati sinove. Prešao u Liverpool, to lijepo vrijeme bilo je, zabijao sam i dalje, ali nešto ipak krivo je. Liverpool ima titula ko pustinja vode, shvatio sam možda ipak vrijeme je da odem. U Chelsea sam prešao i tu mi je kraj došao, jebi ga ljudi, nisam se odmah snašao. Džaba veliki transfer i još veća plata, kad ni rođeni sin neće da me zove tata. Za glavu se hvatam i kosu si čupam, zato mi je kosa kratka ako se ko pita. Al bez brige drugovi, još isti sam u duši, ove godine se vraćam, sve rekorde rušim. 100 golova u ligi, bar 30 u kupu, osim ako me Mourinho ne baci na klupu. Al ako pusti Mourinho da zaigra El Niño, šutaću na gol i neću da prestanem dok ne danem bar jedan gol, to vam obećajem.